J'ai tout fait pour lui. Tout fait, oui, mais qui... J'ai tout fait pour lui, j'ai tout fait, j'ai tout fait, justement, j'ai tout fait pour lui. Crazy TV vous est présenté par Eagle Brand. Ki to ka, bonzour, bonswar. Ki arive, madam? Kifer ou pe plore? Ou pe kontan, ou pe tann mo lavwa? Ki kontan tann mo lavwa? Il m'a quitté. Hein, il vous a quitté? Il m'a quitté, il est allé, papa. Ayo. Kisannla inn kite? Pardon? Ou misie sa, linn kit ou, linn ale. Ayo, il m'a quitté, il m'a... Atann, atann, madam, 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 pa plore koumsa. Kalme ou, parski sa, taler ou pou mor toufe taler la. J'ai tout fait pour lui. Toufe? J'ai tout fait pour lui, j'ai tout, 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 tout fait pour lui. Tout, tout fait, vous avez fait pour lui? Oui, monsieur Kitoka. Ou trouve, samem ki mo pa konpran bann misie. Ena bann madam, hein, ki'nn fer tou pou zot misie, bann misie pa konn zot lasans, zot kit madam la, zot ale. Hein, vous avez tout fait. Mo anvi kone, hein, ki, kan ou dir, vous avez tout fait. Vous savez, oui? J'ai tout fait pour lui. Tout fait, oui, oui. J'ai tout fait pour lui, j'ai tout fait, j'ai tout fait, justement, j'ai tout fait pour lui. Me ki ou pe dir par tout fait la? Par exemple, j'ai fait des touffés brèd pour lui. J'ai fait des touffés giromon pour lui. J'ai fait des touffés chouchou pour lui. J'ai même fait des touffés pommes-de-terre avec du piment sec pour lui. Ah, setadir toulezour ou donn li toufe? Exactement. Madam, sa ti kapav touf ou la. Toulezour, enn dimoun pa kapav manz toufe toulezour. Qu'est-ce que je peux faire, monsieur, pour qu'il puisse revenir? Ah, ou anvi li revini? Mais bien sûr, monsieur. Mo anvi ki li revini, ou le ki mo anvi ki ou vini? Mo pou donn ou enn solision. Ouais. Kouma si dan lavi, ena enn koup, bizin met inpe zepis dan relasion, lerla, kouma relasion la vinn bien epise, ou konpran? Gete, momem la, mo'nn pran Eagle Brand zepis alim. Fer enn bon alim. Eagle kwa? Eagle Brand alim. Ah, alim. La ou fer sa la, ou misie la, mo dir ou, mo donn ou lagaranti. Garanti. Zordi, hein, ou misie pou vini pou touf ou ar bizou. Ou sir? 100%. Ou toufe ar bizou? Personn pa pou mor toufe, antouka. Ayo. Ou donn nou bann nouvel apre. Korek? Dakor, mo donn ou tou nouvel ki bizin. Ale, pa plore, madam. Ale. Mersi, nou aret toufe, papa. Ah, lavi, Bondie Segner, oh. Mersi, Eagle Brand.